Awe awe ta un graduacion di capoeira, cu nos ta yama capoeira batizado di aña binti 23. Na unda e alumnonan ta bai haya tin di nan pa prome biaha nan graduacion y tin di nan cu ta bai cambia nan graduacion di capoeira. Capoeira ta un lucha disfrasa den baile cu a wordo crea pa e esclavonan cu tabata na Brasil, temponan cu Portuguesnan a bin Brasil, y dor cu anan no tabata contento cu e bida di esclavitud eynan, nan a busca un manera di nan por train pa nan por bringa pa haya nan libertad. E ora eynan nan mester a hinga music pa e doñonan, pa e shownan, wak cu y kere cu nan ta dis baila, pero nan ta ta usa e cantiga dis pa fake locual nan ta ta haci cu ta train un arte marcial. Representação na capoeira é família. Esse momento é muito especial. Ok, den nos grupo cu ta Capoeira Nova Visão, e graduacion ta bay basa riba e color di e flag di Brasil. Anto muchanan cu ta bou di diestres aña nan ta bay haya un di e colornan plus e shinishi pa mustra cu ta na nan ta bou di diestres aña. E ora nan prome ta bira shinishi suso, despues shinishi berde, despues nan ta hisa pa shinishi hel, despues shinishi blou, despues blou shinishi berde, Blou, geel, shinishi y despues tur e colornan cu ta di flag di Brasil cu ta blou, berde, geel y shinishi y ora nan ta bira un gradua halto pero bou di diestres aña. Ora nan bay riba diestres aña e ta bira mesun cos pero sin e shinishi y Ora nan tin tur e colornan cu ta e caso cu nos ta tin un alumno awe cu a haya tur e colornan di flag di bandera di Brasil, esey ta nifica mescos cu un black belt den otro arte marcialnan. Y awe nos ta tin un oficial akinan cu a hayele. La ultima graduacion de estagiaria que seria una estagiaria que esta haciendo pasantía para formada. Y hoy. Você vai conseguir a sua graduação de formada, que é a mesma coisa que uma faixa preta no outro. Você sabe muito bem que todas as cores com o branco, ok? Ami mester agradecé mayornan pasobra ku si mayornan no ta e apoyá nan e muchanan e no ta posibel pasobra ku esaki ta tuma tempu bo tin hopi kosnan bo ta traha den kapuera bo ta traha e kondishonnan físiko e kondishonnan motris general pero tambe Bo ta traha e parti di kantiga tambe, bo ta siña un idioma nobo, pasobra ku tur e kosnan ku lo ta hasi kinan ta na idioma portugues ku ta idioma di Brasil. Awor akinan ku ami sa, tin un kolega di mi ku ta yama Marlon di Abadá Capoeira, ta anos Capoeira Nova Visão Aruba, i mi sa tambe di Transinha ku ta di Capoeira Brasil. Mi ta invitá. Tur esnan ku ta interesá den capoeira ke bin wak bo por bin, bo por join nos pa tren di biaha òf bo dis bin pa wak nos. Pa awor akinan nos ta riba dialuna i djeranson na Frans Figueroa, na e himsal di Frans Figueroa di sinku or pa seis or di atardi.